odavad reisipakkumised meelitavad ostjaid ligi, kuid madal hind peaks tegema hoopiski ettevaatlikuks. Kuidas vältida ohte, mis võivad kaasneda odavpakkumistega? Tallinna jäätmejaamad korraldatakse ümber taaskasutuskeskusteks. Paljassaare ja Pääsküla on juba seda teed läinud ja oma töö ümber korraldanud. Uurime ka, millised plaanid jäätmemajanduses on uuel Tallinna abilinna peal. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Kellele meist ei meeldi reisida ning seda veel uskumatult soodsa hinnaga. Ent Tarbijakaitse ja Tehnilise järelvalve amet hoiatab, et just ülisoodne reisipaketi maksumus võiks teha kliendi ettevaatlikuks ning tundmatu reisikorraldaja puhul tasub enne ostu sooritamist kontrollida ettevõtte tausta. Viimase 2 kuu jooksul on Tarbijakaitse ja Tehnilise järelevalve amet saanud reisikorraldaja Kontiki reisid OÜ kohta üle 40 kaebuse, kuna ostetud reis tühistati, kuid ei tagastatud klientidele viivitamatult reisiraha. Tänaseks on vaidlused lahenemas, ent amet paneb reisijatele südamele alati reisi ostes teha teenuse pakkuja kohta taustauuring. Reisija vaatab ja kontrollib, kas see, kes pakett reisi korraldab, omab tagatist ja on esitanud majandustegevusregistrile majandustegevusteate. Üheks ohumärgiks on kindlasti see, kui pakettreisi pakkumisest ei nähtu, et kes seda pakettreisi korraldab. Samuti on üheks ohumärgiks see, kui pakettreisi pakkumine on hästi üldine, puudulik või isegi see, kui hind on teinekord liiga hea, et olla tõsi. Majandustegevuse registri andmetel on Kontiki puhul loetletud nõuded täidetud. Büroo esindaja sõnul põhjustas viivituse maksetega nende partner. Märtsikuus oli hästi palju streike Lufthansa lendudega ja selle tõttu muutusid ka meie kahe Dominikaani reisikuupäevad ja osadele inimestele uued kuupäevad ei sobinud. Sellisel juhul on meil kohustus reisijatele kogu reisiraha tagastada 14 päeva jooksul. Meie saame ise raha tagasi lennufirmalt, aga kuna oli väga palju streike ja üldse segadust, siis kogu see reisirahade tagastamine on viibinud ka meile. Hammerberg kinnitab, et viimased reisiraha tagastused toimuvad hiljemalt esmaspäeval. Kõige sagedasemad pakett reisiteemalised tarbijate kaebused puudutavadki lennu tühistamist, hilinemist, aga ka seda, kui majutusteenus ei vasta lubatule. Näiteks kui me räägimegi olukorrast, et kus lubati 5-tärni hotelli, reisija ise hindab seda 3-tärni hotelliks, siis tegelikult reisil olles reisikorraldajal on võimalus selle kaebusega nii-öelda tegeleda ja kas siis vastata või üldse pakkuda asendus hotelli ja jõutakse tegelikult juba reisil olles kokkuleppel, et kui nüüd see asi seal reisil olles ikkagi lahendust ei leia, siis pärast reisilt tulles tuleks uuesti esitada kirjalik kaebus reisikorraldajale. Kui reisikorraldaja ei vasta või endiselt kokkuleppel ei jõuta, et siis juba avaldus tarbevaidluste komisjonile. Kevadised ilmad on kihama pannud Tallinna jäätmejaamad. Pääskülas saab ära anda kokku 40 erinevat liiki prügi ning korduskasutusruum on osutunud nii populaarseks, et sellised luuakse ka teistesse Tallinna jäätmejaamadesse. Selle kevade uudis Pääsküla jäätmejaamast on parandusvaldkonnast. Nimelt on jäätmejaama, nagu muideks ka teiste Tallinna jäätmejaamade väravasse paigaldatud rattaparanduspunkt. Pääskülas on väga hästi tööle läinud ka sügise alguses avatud parandustöökoda ning korduskasutusruum. Korduskasutusruum on tõesti nagu kavamaja hulludel päevadel, et inimesi käib uksest ja aknast ja tuuakse ja viiakse. Ja tänu sellele, et see on nõnda populaarlist, me otsustasime, et sellised ruumid teeme sellel aastal ka meie siis Pärnamäe ja Rahumäe jäätmejaama. Nii et valmistame ette sellist väikest hanget ja tulevad sellised taaskasutuskonteinerid ka sinna. Mai lõpuks saab valmis ka biofiltrite paigaldamine endisel Pääsküla prügila territooriumil otse jäätmejaama külje all. Tegemist on siis nii-öelda olemasoleva opereerimissüsteemi ümber muutmisega siis metaanilagundus kihtideks, ehk siis siin on erinevad nii-öelda biofiltrid, kus on sellised materjalid kokku koondatud, mis aitavad metaani lagundada. Et selle eesmärk on siis keskkonda minevat nii-öelda metaani ära lagundada. Pääsküla jäätmejaama tegi esimese töövisiidiga uus abilinnapea Margot Roose. See jäätmekeskus siin on ikkagi hea näide sellest, et kuhu Tallinn on teel, kui palju toimub hetkel just nimelt jäätmete valdkonnas, kui palju muutis on vaja, on ka näha, et siin tegelikuses on kohustus võtta vastu 13 liik jäätmeid, et ma kuulsin täna, et me võtame 39, et see on ikkagi väga hea saavutus. Margot Roose kinnitab, et jäätmejaamad kaovad ära ning asemele tulevad ringmajanduskeskused.
Päris uued kerkivad Lillekülasse, Lasnamäele ja Haaberstisse. Meie üks suuri eesmärke, et inimesed ei viskaks asju olmeprügisse. Siin on palju teavitustööd tulemas, et just nimelt selgitada, et need samad jäätmejaamad, ringmajanduskeskused on olemas ja ootavad. Neid tuleb juurde, see tähendab seda, et inimestel on nad kodule lähemal. Järgmisel nädalal saab aga kõikidesse Tallinna jäätmejaamadesse tasuta ära anda suurjäätmeid. Aasta viienda kuu kätte jõudmisel on õige aeg teha esimese kvartali tagasivaade. Ja täna andiski Tallinna Vesi ülevaate, kuidas on esimesed neli kuud läinud ja millised uuendused tänavu veel linnarahvast ees ootavad. Tallinna Vee tegevjuhi Aleksandr Timofeev sõnul läheb Tallinna veel hästi. Eelmise aastaga võrreldes on müügitulu tõusnud 2%, kuigi Euribori kasvu tõttu puhas kasum vähenes. Me oleme päris palju investeerinud juba esimese kvartali jooksul üle 6 miljoni eurot. Et kogu selle aasta jooksul me planeerime investeerida rohkem kui 60 miljonit eurot varadesse. Ja koostöös linna ja teiste kommunikatsioonivaldajatega rekonstrueerime siis torustike. Siin Ülemiste veepuhastusjaamas on praegu väga rahulik. Päike paistab ja linnu lauling on kuulda. Tegelikult käib siin ja üle Tallinna pidev töö, et tagada Tallinna vee puhtus ja kvaliteet. 2024. aastal on plaanis uuendada 40 kilomeetri jagu veetorusid. Tööd käivad juba Paavli tänaval ning peagi võetakse ette lastekodu tänav ja Tondi raute ülesõit. Kogu see töö on planeeritud koostöös nii linna kui ka teiste kommunikatsioonivaldajatega ja plaanid on just läbi mõeldud nii, et kui ühes kohas kuskil nagu töid tehastatakse, siis läbi teiste kohtade on võimalik ka inimestel liikuda. 22% selle aasta investeeringutest ehk ligi 14 miljonit eurot on planeeritud sadevee ehk vihmavee süsteemide edasi arendamiseks. Varasemalt on kanalisatsioonitorudes liikunud nii reo kui ka sademevesi. Meie liigume selles suunas, et eraldada sademevõrku reovee torustikust. See on keskkonna sõbralik lähenemine. See tähendab seda, et vesi, mis tuleb siis ülevalt, on puhas. Seda ei ole vaja puhastada kemikaalidega, ei ole vaja kasutada energiat, on võimalik suunata seda merre. Ja täna me sellega tegeleme. Seniste kuude jooksul on aga Tallinna vesi paigaldanud Tallinnasse juba 60 puhta joogiveekraani ja kutsub neid kõiki kasutama. Et kindlasti tasub seda võimalus kasutada ja juua kraanivet. Kraanivesi on puhas ja on looduslik. Homme on võimalus kõigil suurel talgupäeval käised üles keerata ja anda oma panus maailma puhastamisele. Täna toimusid mitmes linnaosas eeltalgud. Kaasa lõid nii suured kui ka väikesed tallinlased. Oodatud kevadilmad on kohal ja paljudes kohtades kääriti täna enne homset talgupäeva käised ülesse ja lasti rihadel vilkad käia. Ehkki Nõmmel on individuaalmajad ja koduümbrus hoitakse korras, ei tähenda see, et nõmmekad talgutel kaasa ei lööks. Nii graniitkillustiku veel talvest on vaja kokku korjata ja kuigi elanikud on juba punased lehekotid okaste ja lehtedega täitnud, siis ka riisumist veel jagub. Ja nii mõneski kohas kahjuks ka prügi on vaja metsa alt või järve äärest koristada. Linnaosavalitsus on talgulis ikka toetanud töövahendite kinnaste ja prügikottidega. Rakku lasta ja mudilased Nõmmel olid nii tublid, et nemad tegid talgud juba ette ära. Puhtaks sai lastaja territoorium ja ka ümbruskond. Mudilastele töö meeldis. Oldi lahkesti nõus muljeid jagama. Laste sõnum on lihtne. Kõik me peaksime rohkem koristama. Mulle meeldib väga koristada. Ja siis on loomadel hea ja maakerel on ka hea ja ta on rõõmus. Aga mida kõige enam koristamisel leiti, siin peaksime meie täiskasvanud küll punastama. Kõige rohkem oli suitsukonnisi. Aga kilekotte ka leidsite? Jaa. Ma leidsin veel ühe metalli ja palju kilekotte. Mingi siis uksid kilekotte ja suuri prahta. Mida ütleb väike Johanna neile, kes ikka prahti maha viskavad ega vii seda prügikasti? Et see on väga inetu, et loodus võib ära surra. Kristiinas toimusid eeltalgud mitmes kohas. Meie tabasime talgulised Alajaama tänaval. Käib töö ja vile koos, kääri käised ülesse. Kuidas läheb? Läheb väga hästi, et meil Kristiine linnaosa valitsuses on tegelikult traditsiooniks. Teeme ära puhul siis koristada mõni asum ja täna me oleme siin järve asumis, et see raute ümbrus ilusti puhtaks teha ja ikka siin seda risu ja lehti ikka on.
Homme on kõigil tallinlastel võimalik suurtel talgutel kaasa lüüa. Linn peab saama puhtaks. Mai esimesel nädalavahetusel ehk reede õhtul kella 20 kuni pühapäeva lõpuni on peatatud trammiliiklus Kopli ja Kesklinna vahel. See tähendab, et trammid 1, 2 ja 5 ei sõida enam. Esmaspäevast 6. maist hakkab Kopli ja Linnahalli peatuste vahel sõitjaid vedama trammiliin number 1. Ajutine tagasipööre saab olema Linnahalli peatuses. Nädalavahetusel on trammide asemel käigus buss number 52, mis liigub iga 10 minuti järel. Meie soovituslik marsruut on siis ümber istuda Balti jaamas, kus meil on väga tugev bussivõrgustik. Me oleme vaadanud ka, kui palju see mõjutab siis täienevat aega. Ja mul on hea meel, et tegelikult, kui te tulete kesklinna, kui te tulete kesklinnast lõuna poole, siis sisuliselt aeg ei muutugi. Küll on aga peab tõdema, et kui liigute näiteks Tallinna ülikooli poole Koplist või siis Pirita poole, siis peate arvestama ühistransporti. Ka ligikaudu 5 minutit oma ajale juurde. Vanasadama trammitee ehitus Põhja-Puiesteel ühendatakse olemasoleva trammiteega. Kopli inimestel soovitatakse ümber istuda Balti jaamas. Bussides olevate andurite abil jälgitakse pidevalt nende täituvust ning kavas on vastavalt vajadusele operatiivselt reageerida. Kes tunneb, et tahaks nädalavahetusel veidi jalga keerutada, siis tasub sammud seada Sabatantsu festivalile. Oskused seal ei loe, loeb vaid rõõmus meel ja avatus uuele ja huvitavale. Kes tahab osa saada külapeo melust keset Tallinna kesklinna, siis võite kindlad olla, et Sabatantsuga saate mõtted argielust eemale. Traditsiooniline tantsufestival Sabatants toimub sel kevadel 12. korda ning on rannarootsi teemaline. Üheskoos õpitakse tantse Vormsi, Ruhnu ja Pakrisaartelt. Kõik on tere tulnud, et võib tulla ka lihtsalt vaadata, kuulata, aga kõige parem on muidugi ikkagi tantsukingad kaasa võtta ja platsile astuda, et seal on see võlu tuleb välja ikkagi tantsides, mitte lihtsalt kuulatas, et meil ei ole kontserdi üritus, aga võib ka tulla lihtsalt kuulama, aga kõige mõnus on ikka kaasa tantsida. Kas seda ohtu ei ole, et ära ei mahu? Ei, veel ei ole. See ootame väga seda positiivset probleemi, küll me sellega siis ära lahendame, kui enam ära ei mahu. Aga rahvast jagub ja mahub veel. Festival on tõepoolest sobilik kõigile olenemata eelnevast tantsukogemusest. Kavas on õpitoad, kus saab uusi samme õppida ja harjutada. Tantsusaal on täis lahket ja abivalmis rahvast, kes aitavad uutel tulijatel samme seada. Ja et mitte kompositsioone ei õpi, vaid õpime just traditsiooni tundma ja mõistma. Ja seda sellepärast, et see on inimestele kõige toredam ja lõbusam tantsida ise endale. Et nad saavad ise palju valida, ei pea vormi järgi tantsima nii palju. Kust selline huvi endal tuli, et sellise tantsu vastu? Ja see vist ikka on niimoodi, et kui su südames on rõõm, mis ei taha ära mahtuda, siis need rõõmsed asjad leiavad sind ise üles. See on natuke selline külapeo hõng, eks? Absoluutselt, me tahamegi alati tuua seda külapeo hõnguga. Sabatantsul saab elava muusikasaatel tantsida näiteks polkat ja valssi, nagu külapeol muiste ja paljusid teisi vanu, kuid senini populaarseid tantse, mis meie maal tuttavaks ja omaseks on saanud. Kuid lisaks saab väliskülaliste juhendamisel tutvuda ka teiste tantsudega, mida siin kandis nii tihti ei kohta. Hetkel on taustal alanud just Leedu tantsude õpiduba. Poolast on tuldud, Itaaliast, Soomest, Rootsist. Sabatantsu festival toimub Toompea koguduse majas kuni pühapäeva hommikuni, kus juures viimasel päeval tantsitakse kogu öö. Täpse majakava on leitav Sabatantsu koduleheküljelt. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm lähipäevil senisest veidi jahedamaks. Vaatame üle, millise vimka mängib ilmataat Tallinnas. Laupäeval on hommik pilvine, ent lõunast läheb selgeks. Puhub lääne tuul 2-6 meetrit sekundis, sooja tuleb 6-17 kraadi. Pühapäeval on vastupidiselt laupäevale hommik selge ja peale lõunat läheb ilm pilve. Puhub valdavalt idakaare tuul 2-4 meetrit sekundis ja sooja on 7-12 kraadi. Esmaspäeval on peamiselt selge ilm, puhub muutliku suunaga tuul 4-7 meetrit sekundis ning sooja tuleb 5-9 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!